Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraber qırımtatar tilinde soñki aktual adiselerni laf etmege planlaştırdıq. Eñ başta şunı aytmağa isteyim ki, siz de bizim Kanalımızğa abone ola bilesiñiz, yayınımızğa qoşula bilesiñiz, özüñizniñ mesajlarıñıznı YouTube kanalımıznıñ canlı yayınında yazmağa imkânıñız bar ya da sualleriñizni anda yazmağa imkânıñız bar. Men ise yayınımızğa teşrif buyurğan musafirlerimizge olarnı elimden kelgence seslendirmege tırışacam. Aynı zamanda ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa unutmañız, çünki ne qadar çoq insan Bizim YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerleri bizim yapqan programmalarımıznı, em Zaman informatsion programmalarını, em Prime analitik programmalarını körmege imkânları olacaqtır, sayğılı arqadaşlar. O sebepten siz de böylece bizim kanalımızğa, bu mecrağa özüñizniñ destegiñizni köstere bilesiñiz. Bu bizim içün aqiqaten de pek Müim. İşte, soñki vaqıtları, demek, bu aftanıñ asılında esas haberleri sırasında malüm olğanı üzre, bu işğal etilgen topraqlarda ve Rusiyede ötkerilgen qanunsız seçimler ve beklenilmegen bir şey oldı, dostlar, aqiqaten de beklemey edik, Putin bu seçimlerni qazandı. 87% oynen Putin Nevbetteki altı yılğa, yani 2030-ncı yılına qadar kene Rusiye prezidenti olaraq özüni tayinledi ve özüne bu raqamlarnı yazdı. Elbette ki, men şaqa yapam, elbette ki, bu kibi seçimlerniñ ve bu kibi neticeniñ olacağından iç kimseniñ şübesi yoq edi. Sadece bazıları tüşüne edi, 95% mi olacaq, 90 mı olacaq ya da 90-dan biraz azca mı olacaq dep tahminler yürütile edi, amma Er alda, demek, bu seçimlerniñ asılda seçimsiz bir saylav olğanını er kes bile, amma meraqlısı şunda ki, demek, Putinniñ çalışanları işğal etilgen topraqlarda, hususan Herson ve Qırımnıñ işğal etilgeni topraqlarda, demek, bu seçimlerge qoşulğanlarnıñ sayısı aman-aman 80% ve bu 80 faizniñ 90% Oynen Putinni seçkenlerini ilân ettiler, Rusiyeniñ, demek, topraqlarında ise 87% oynen Putinge destek bergenler ve böylece Putin Rusiyeniñ nevbetteki prezidenti, kene prezident oldı. Asıl da bu bir de bir şekilde ketişatqa tesir etecekmi dep soracaq olsaq, tabi ki de yoq, amma kene de bu meseleni biz yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile analiz etecekmiz. Aynı zamanda. Qayd etmemiz kerek olğan ve muzakere etmemiz kerek olğan mesele de şudır, demek, Qara deñizde Rusiyeniñ donanması, Rusiyeniñ filosı aman-aman yoq oldı, dep aytmağa mümkün. Yani, yoq oldı degil de, olarnıñ bir qısmını, malüm olğanı üzre, Ukraina Silâlı quvetleri yoq etse de, qalan gemilerini qorçalamaq içün Rusiye şimdi Qara deñizden bu gemilerni qaçırdı. Yani, bilgeniz kibi, qaçırdı ve şimdi Ukraina Silâlı quvetleriniñ bergen malümatlarına köre, Qara deñizde Rusiyeniñ donanması aman-aman yoqtır. Olar gemilerni farqlı ve özellikle Aq deñizge keçirgenler ve şimdi anda bulunmaqtalar ve Qırımda, körgenimizge köre, Qırım yalılarında, demek, böyle nevbetteki ücümlerden, nevbetteki saldırılardan qorqqanları içün, yerleşmeyler, amma bu aqiqaten de Ukraina Silâlı quvetleriniñ ve Arbiy-deñiz quvetleriniñ ne qadar muvafaqiyetli operatsiyalar yapqanlarınıñ bir köstergiçidir ve özellikle, hususan bu cenkte dronlarnıñ ve Ukrainanıñ işlep çıqarğan Magura V-5 dronlarınıñ ne qadar keyfiyetli, ne qadar semereli, verimli ve ne qadar muvafaqiyetli olğanınıñ köstergisidir bu, çünki bu asılda çoq büyük bir maliyeti olmağan dronlar Rusiyeniñ millionlarca dollarlıq gemilerini Qara deñizde batıra bile ve bu aqiqaten de Ukraina Silâlı quvetleriniñ işlep çıqarğan bir keşfiyatıdır. Bunı da köz ögünde tutmağa kerek. Asılda bu cenk artıq dron cenkine çevirildi de dep aytalar bazıları, amma er alda bu cenkniñ ğalebesi silâh ve hususan tehnologiyalarnıñ eñ mükemmellerine saip olğanlar tarafından qazanılacağı dep tüşünile, çeşitli arbiy ekspertler. tarafından ve o sebepten şimdi çeşit türlü saqıntılar bar, arbiy ceetten Ukrainağa destek devam etecekmi ve hususan şimdi aman-aman azalğan Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukrainağa destegi devam etecekmi? Amma bunıñ yanı sıra Avropanıñ nasıl şekilde şimdi Ukrainağa destek bergenini ve Frenkistannıñ, Almaniyanıñ Ukraina ile bağlı yapqan soñki vaqıtları açıqlamaları aqiqaten de böyle müsbet bir şekilde bizlerni şaşırta desem yalan olmaz. Hususan Frenkistan Cumhurbaşqanı Emmanuel Makron keçenleri bir çoq ve artıq er kün açıqlamalar yapa ve Ukrainağa soñuna qadar destek berecegine dair çeşit türlü cümleler seslendire bergen intervyularında. Demek, bugün alınğan soñki haberlerge köre, Almaniya devleti Ukrainağa 500 million dollarlıq yañı arbiy destek berecegini açıqladı. Elbette ki, bu büyük bir raqam, yani arbiy ceetten çoq büyük bir raqam olmasa da, 61 milliard yanında, çünki böyle raqamnı Amerika Birleşken Devletlerinden bekley edik destek olaraq, amma kene de er angi bir destek, bu da destektir. Hususan Almaniyanı köz ögünde tutacaq olsaq, çünki cenk başlağanında olar sadece kasklar bereceklerini aytqan ediler, amma zaman keçtikçe Almaniya da radikal böyle bir destek bermege Ukrainağa başladı ve bir vaqıtları bermesi mümkün olmağan silâhlar bile artıq Ukrainağa kelmege başladı ve şimdi malüm olğanı üzre uzun Böyle menzilli roketler, yani Taurus roketleri berilmesi meselesinde farqlı tartışmalar bar Alman Bundestagında. Amma, ne yazıq ki, ale daa bu qarar qabul etilmese de, er alda laf etilmesi artıq güzel bir şeydir. Çünki bir vaqıtları Ukrainağa Haymarslarnıñ, ATACMSlerniñ ve atta Leopardlarnıñ ve atta F on altılarnıñ kelecegini kimse tüşünmey edi. Amma şimdi, körünişke köre, artıq imkânsız iç bir şey olmağanını kördik. Şimdi men qısaca bizim laf etecegimiz meselelerden biraz keçtim. Kendiniz endi musafirimizni yayınımızğa davet etip selâmlayıq. Bu Milliy Meclis reisimizniñ muavini ve Ukraina millet vekili Ahtem bey Çiygoz bizle canlı bağda. Ahtem ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Ahtem ağa, demek, Rusiyedeki seçimlerden başlamağa isteyim siznen yayınımıznı. Men atta, bilesiz, tahmin etem, siz nasıl cevap bereceksiñiz dep, amma kene de, siziñ fikriñizce, bir manası barmı asıl da bunı laf etmege sizce? Ebet, manası bar, amma başqa bir aktsentler qoymağa kerek. Biz bu qadar sene, tap on dörtünci seneden başlap, dünya ve em Ukrainada Añlatmağa tırışırdıq, bu terrorist devleti dep. Men iç unutmam, men türmeden çıqqanımnen birinci intervyü bergende men söyledim, bu devlet terrorist dep ve bazı bir şaşmalattım ve etrafımdaki olğan o zamanda adamlarnı öyle mümkün demeye mümkün degil ve Avropadan öyle terminnen qullanmay dep. Men dedim, qullanmay, amma qullanır dedim. Mına şimdi biz endi bilemiz, bütün bu arizalarda devlet terrorist dep em parlamentimiz de qabul etti, em dünyanıñ institutsiyaları da öyle Endi fikirde, Bayden aslı da daa ondan da ögde kitti. Halqara bu Mejdunarodnıy kriminalnıy sud aslı da onı çıqardı öyle bir qarar, onı mahkemege qoymağa qıdırıp yüre. Şimdi aktsentini deñiştirmeye degenim, eger de bugün devletlerniñ çoqusı bu mahkeme, bu aslı da bu halqara sudqa ratifikatsiya yapıp, el tutıp, demek, bu, bu insanı, insan demeycem, bu ayvanıñ bu saylavlarda iştirak etmesi, bu bir bir şige aslı bir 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 teşke kirmey kirmey. Onıñ içün aslı ne kerek onıñ etrafında aşte hatalar bar eken, aşte böyle eken, aşte öyle eken, aslı da şimdi öyle bir ritorika alıp barmaq kerek. Endi Avropa Şurası tüşünip qaldı bu saylavlarnıñ neticelerini qabul etmemeye. Demek, bizden, bizim taraftan basqı ketmek borclu, devletniñ tarafından. Aslı da Belorusiyanıñ Lukaşenko kibi bunı qabul etmeyip, aktsent yapıp, bu devlet halqara institutlarınıñ etrafın adından böyle bir ariza çıqarmaq kerek. Men daa bir, bir-eki aktsentlerin qaç endi çoqtan aytıp yürem, amma yazıq ki, jurnalistlerimiz, bu cemaat teşkilâtlarınıñ azaları ya da başlıqları bu informatsiya bergende söyleyler, tak, tak nazıvaemıy sud, proşli obıski, nesanksionirovanные, nezakonные, s naruşeniyem protsedurı. Şaşılacaq şey. Qıçırıp söyleyim. Anda sud yoq, anda politsiya yoq, anda bu sledstvenniy komitet deyler, uşler yoq anda, aslı da olarnıñ funktsiyaları başqa. Rusçasına karatelnıy organı pri etoy banditskoy vlasti dep men söyleyim. Demek, andan anda çıqacaq protsessualnıy veşi. O obısk degil, zaçistka. Nasıl etip añlatayım da, bu bizim ağzımızdan çıqmasın bu, bizim cemaat teşkilâtlarınıñ ağzından çıqmasın böyle laflar. Zaçistki, oblavı, karatelnıy organı. Ne içün men böyle söyleyim, nervalanayım bileysiñ, Gülsüm? Buyurıñız, ne içün? Bu halqara institutlarğa çıqqanıñda soñ şaşaysıñ, ne içün olar añlamaylar bazı bir vaziyetleri. Qırımda olsun, Rossiyada olsun. Üçünci, bu Svobodnaya Rossiya degen forum. Ne işimiz bar bizim anda? Ayrı insan olaraq ya da Meclisniñ nesi olaraq ne işimiz bar? Olar episi satqın, olar ketirdiler bu Putinni. Yani siz bu rus demokratiyasına inanmaysıñızmı? O demokratiya degil, olar episi oyunçaq. Olar episi marginal bu Putinniñ elinde. Yani bu Kasparovlar ve ilâhre er kes, e? Episi, episi. Olar ketirdiler. Yoq, Kasparovnı ayrı aytacağım, o rus degil. Yoq, o Azerbaycan. Amma Hodorkovskiy olsun, etot, Navalnıy olsun geberdi işte, başqası olsun. Onıñ farqı yoq, olar ketirdi. Olar onıñ etrafında olıp, onıñnen beraber banditlik yapıp, paralar qazanıp, şimdi endi aqıllaşqanlar eken da, bu Rossiyanıñ kelecegini tüşüneler eken. Ya ne hıyarğa lese çıqıp da, bir dene söyledim, biz bu saylavlarnı boykot yapaq dep. Er kes yana da bu, bu Putinniñ oyunını oynay. Putin, Putinniñ, Putinge o kelişe. Nasıl dedi o özü konferentsiyasında? Proşli, vot posmotrite, proşli demokratiçeskim putем, u nas vıborı proşli, eto vot Amerika vinovata, ona pıtayetsâ odnogo kandidata presledovat. Ne içün öyle söyley? Saydan da baqaysıñ, Yabloko qarıştı saylavlarğa, taqaldı. Bu Svobodnıy Rossiya forum degen avantüristler, Putinniñ oyunçaqları, olar da söylediler, davayte mı tam bülletenях pisat vot tak, davayte vot eto delat vot tak. Şaşılacaq şey. E, Aslı da olar men, asıl da men bilesiz, men de baqam, şaşam, bu ğaliba farqlı böyle bir protestmi nedir, nasıl bunı adlandırmağa mümkün bilmeyim. Atta Navalnaya bar ya, atta bardı Rusiye elçiligine, demek bu seçimler künü ve ilâhre, onı anda kimse tutmadı. Demek bazıları kendi bara bir şey yaqa, bir şey zelönkanen töke ve ilâ, amma bularnıñ manası yoq ki, zaten biz eñ baştan bu 90 faizniñ olacağını bile edik. Yani rus protesti bu ayrı bir Böyle bir sanat ve mantıqa uymağan faaliyetler. Gülsüm, Gülsüm, biz millet olaraq, insan, milletin. insanları olaraq bizim mentalnost nedir o, içimizde, başımızda er zaman adamçılıq bar, insanlıq bar ve biz özümizin fiyatımızın deyecenim, biz özümizin bu dünyağa kelgenimizin añlayıq ve onıñ içün alıp barğan işlerimiz da, yaşayışımız da bu şeylerden çıqay. Anda yoq öyle şeyler. Navalnıynıñ apayı olsun, kadâsı olsun, anası olsun, kim de olsun, ya da bu Hodorkovskiyniñ, ya da başqasınıñ, ya da felânı tügeni, olar episi bunı ketirdiler bugünge, bu Rossiyanı. Añladıñmı? Onıñ içün bizim, men dün sofra başına ayttım, bizim alâqamız olmağa borclu degil bu, bu marionetkalarnen. Aslı da, Neçün degende, biz de böyle kelip qoşulğanda olarnıñ arasında, soñ biz içün ne deyler? Olar anda otçöt veriler de. Mına, qırımtatarlarnıñ neleri de keldi dep. Böyle, bu oyunlarğa biz kirmeye, asıl da bir alâqamız olmağa borclu degilmiz. Bu printsipial şeyler, men öyle düşünem. Amma bu bizim elimizde degil ki, ihanetçilerniñ bu seçimlerge barması. Men aqlıma kele, Gülsüm, Bu Gosduranıñ saylavları olğanda men mahkemede edim da. Kelip meni yalvardılar. Eger men kameradan çıqayım, yahşı saylavğa barmayım da, bu kameradan çıqayım da, neçün degende, eger de çıqmasam, demek bu olarnıñ anda oy, naçalniklerine laf tüşecek, bir şey yapacaq. Men ne sizge dedim, ifaq balam yoqsa? Men añlamayım, neçün siz böyle ricanen çıqasız. Men kameradan çıqtım, anda video çıqaralar koridorda. Yarın söyleceñiz, söyleycekler. Mına Çiygoz da çıqtı bu saylavlarğa. Bazı bizim tatarlar, oturğan tatarlar ya da ukraintsler anda varıp eken, bu bülletenge yazğanlar, Puylo dep ya da bir şeyler, ya da çızğanlar. Kimge, kimge sen añlatacañ o şeyni? Sen endi bu zloçin nedir? Cinayet. Cinayetke sen endi qoşuldıñ. Bitti. Eger senin printsipiñ, ayıp da olsa, kötüñ tutmay eken, sen barıp yolları qıdırasıñ nasıl oña qatılma. Amma printsipiñ olsa eken, sen endi i tak türmede oturasıñ. Sen endi i tak, ep ta bir bu deportatsiyadasıñ. Sen endi bu allarda qaldıñ. Sen endi Vetanda degilsiñ. Turğun olmağa borclu. Bu yolları, yolları, böyle aynacı yolları qıdırmacañ. Bir denesin körmeye közüm yoq. Olar ketirdiler bu vaziyetke bu devletimizin, Qırımın, Rossiyanı da olar ketirdiler bu alğa. Bunıñ içün mında E, yani Ahtem ağa, siziñ, siziñ malümatlarıñızğa köre, e, biz kördik, demek, işğal etilgen Qırımğa atta Ganadan, Suriyeden, Sırbistandan, işte, e, bazı yerler, şeydi, Maldivı Cumhuriyetinden, işte, sözde közeticilerni ketirdiler. Soñra, bilmeyim, kördiñizmi, bu işğalci müftiniñ yardımcıları Cuma Cami boyunca olarğa ekskursiyalar keçirdi ve ilâhre. Ya bu ihanetçiler, onlar añlaşıldı, onlar zaten, işte, olarğa berilgen vazifeni becereler. Amma siziñ malümatıñızğa köre, qorqutuv böyle adiseleri oldumı qırımtatarlarnıñ qoşulması içün bu saylavlarğa ve siziñ bilgileriñizge köre qırımtatarlar on yıldan soñra qoşulmağa başladılarmı? Dudakovnı ne hıyarğa aldılar, tuttılar FSBden? Men bellesem, Dudakov daa açıqlama yaptı da, biz bilemiz. Ya çoqusına evlerine kelip, ya da çağırtıp, ayda, yahşı, u, nasıl sana söyleyim, böyle ayrı insanları çağırsalar, u, u, olar, olarnıñ aqqı demeycem, ebet, er kesden isteyik böyle tutturıq, amma olar özü vazifesine, vaziyetine baqıp bir qarar alarlar özü içün. Amma Dudakov, ebet, Qurultay vekili. Ya printsipnen davranacañ, ya da çıqacañ bu vaziyetten, bıraqacañ onı. O, ebet de, men bellesem, o printsiplerini tutacaq. Amma işte saylavlar içün aytqanda, saylavlar yoq da, biz bilemiz da, terrorist devlette saylav olmağa asıl da öyle, öyle añlama, saylav degen añlama ya da. İnsan aqları ya da milliy millet aqları öyle şeyler yoqtır. Şübesiz. Aslı yoq. Eger olsa da, o, o halqara mahkemesine onı привлекать. Celp eter ediler. Celp, celp etmezdiler, doğrumı? Onıñ içün bunıñ lafı, bu aram laf. Endi onı söylep oturmağa kerekmey. Amma, Amma köre, buyurıñız. Şimdi basqı yapmaq kerek. Mından, Ukrainadan böyle pek qattı pozitsiya borclu olma. Saylavlar doğru, doğru degil, er kes biliy anda saylav olmadı. Demek, bu cemaat, bu institutsiyalar, Avropanıñ institutsiyaları kerek arizaları qabul etmek içün basqı yapmaq kerek. Biz 10 seneden berli onı yapamız. Onıñ içün bazı bir arizalar çıqqanda bu endi quru boş laf degil de, bir pozitsiya olıp çıqa bu teşkilâtlarnıñ, halqara teşkilâtlarnıñ. İşte bu bunıñ etrafında da ayrı çıqıp biz endi Radada qabul ettik. Anda qanunsızlıq degen laf da kelişmey. Anda aslı da yapqan işleri bu bandanıñ, Putinniñ bandası, o aslı da bir nege kelişmey. Demek, o cinayet, onıñ içün onı da aytma, cinayetlik, onı da aytmaq kerek, onıñ etrafından da davranmaq kerek. Amma diger taraftan kördiñiz ki, Ahtem ağa, bazı devletler kene de Putinni telefon açıp hayırladı. İşte men Nikaraguanı aytmayım, atta Çinni bile aytmadım. Misal olaraq, Erdoğan bugün, demek, Putinni hayırladı. Tünevin, bağışlañız. Baq mında, baq mında. Ayrı devlet özü faydasın ya da bu vaziyette özü durumın bilip, ayrı bir añlaşmalar ya da ayrı bir kontaktlar yapabilir. Men şimdi laf etem, böyle büyük devlet teşkilâtlar beraber beraberlikte toplanğan teşkilâtlarnıñ etrafında qonuşam. Erdoğan, Erdoğan oña telefon aça bilir, amma Erdoğan da özü işini yapa. Endi keldik, çıqtıq Türkiyeden. Şimdi birden varacağımız. İ bilemiz, bu o, o macarlar kibi olmaz. Bu ya da Makronnıñ söylediñ sen özü qonuşmanıñda. Ya biz aqlımızda var da Makron saylanğan soñ neler sersem şeyler aytqanın. Ebet, Normand formatı çerçivesinde çoq şeyler aytqan. O siyasettir. Şimdi o, endi o añlay. Şimdi Avropada saylavlar kete. O da añlay, o da liderlik istey. Lider, liderlikniñ ögüni almağa tırışa. Amerikanıñ şimdi vaziyeti böyle, onıñ içün şimdi Avropada özü pozitsiyalarını quvetleştirmeye tırışa. Almaniya var, Fransiya var, İtaliya var. Angliya çıqtı. Angliya, Allahğa şükür, özü pozitsiyasını quvet, quvetli tuta. Onıñ içün mında mümkün degil ayrı bu liderlerniñ etrafında söyleme. Onıñ içün olar bir topla, topluvlar peyda ettiler ve olar, o topluvlarnıñ adından çıqmasına bu arizalarnıñ, bu bizim çalışmalarımız. Yani taqip etecekmiz bu meseleni. Aynı zamanda mına Frenkistannı aytıp keçtiñiz de, çeşitli establishment temsilcileri ile körüşmeler yapqanıñıznı da qayd ettiñiz. Şimdi soñki vaqıtları köredirsiñiz, Ahtem ağa, çeşit türlü media vastaları Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukrainağa berecek desteginiñ azalğanını ve atta zayıflaşqanını ve aksine Avropa ülkeleriniñ bu destegni çoqlaştırğanını bildire ve bununla alâqalı çeşit türlü analizler şimdi köremiz. Siziñ fikiriñizce, aqiqaten demi Avropa Birligi şimdi Ukrainağa berilgen destekniñ esas destekçisi ola bile, eger ki Amerika aqiqaten de bu bergen finans ve arbiy destekni zayıflaştırsa, ki zayıflaştırdı zaten, bunı ne yazıq ki köremiz bugün? Men özü fikirim söyleycem. Amerikasız bir şey yapılmay. Avropada da. Aqlıñam, birinci sefer sen menden intervyu alğanıñda bu uçaqları soradıñ. Ne olacaq? Men dedim, berecekler. Bu raketalar, berecekler dedim. Ebet, etrafında çoq böyle bir diplomatik ve ne qadar sen, ne qadar doğru sözler tapacañ ve ne qadar sen bu cenkte özü pozitsiyanı körsetecek. Amerika aslı da öyle terbiye körgen, quvetli milletlerge, quvetli devletlerge, demokratik yolunen ketken devletlerge er zaman azır yardımcı olmağa. Şimdi anda tartışmalar ketken sebebi o içteki siyasiy meseleler. Onı da köz ögüne almağa kerek. Mülkün degil qonuşma böyle. Siz anda tartışasız ufaq-tüfek kişilerniñ etrafında, amma işte bizim cenk dünyanıñ cenkidir ve biz bu dünyanı tutamız bu cenkte, onıñ içün ne sebepten siz bir teraziye qoyaysız özü ufaq tüfekçileriñizniñ ve böyle bu dünyanıñ cenkin? Öyle laf etmeye mümkün degil anda. Ya bizde mında içte saylavlarımız olğanda biz asıl da qulaq asmadıq da, anda Gruziya ne ola, Rossiya nas basa, Rossiya ne de, Siriyada ne yapa, ya da bizge, bize mında özümizniñ aleketlerimiz eñ müim edi. Greçka verip yürerdik, ya da bir şeyler dam. O qadar çirkin, o qadar namıssızlıq yapılırdı bu saylavlarda, amma biz derdik, bu bizim içteki eñ müim meselelerimiz. A ne içün başqa devletlerniñ saylavları olğanda içteki meseleler biz, biz içün bir şey degil? Yoqsa quru biz, bizim cenkimiz, bizim cenkten evel başqa cenkler yoq edi? Yoqsa Siriyada cenk olğanda biz añlamazdıq ki, bu Rossiya yapa bu cenkin da yarın bizge kelip çıqacaq? Ya Gruziyanı sekizinci sene basqanda, bizim Aqyardan bu gemiler çıqqanda biz bilmezdik ki, soñ Qırımğa kelip çıqacaq bu cenk? Bilerdik. Amma devletin siyaseti başqa edi, körüş, körgeni başqa edi. Onıñ içün böyle mümkün degil. Olar er şeyni aqlına tuta. Olar er, er aytqan sözüñ analiz yapa, monitor yapa. Parlamentte olsun, Kabminde olsun, prezidentin etrafında olsun, er şeyni monitor yapa. Hırsızlıqnı da qayda bir dollar kitti, er dolların saibini da bileler. Mında belliler. A, biz anda bir öyle bir hırqızladıq da, olar añlamaz biz ne qadar mında aqıl, aqıllımız. Öyle tüşüngen eşektir. Olar er, er vergen dolların qayda barıp çıqqanın, kim, kimniñ elinde olğanın olar çoq yahşı bileler. Onıñ içün, ebet, sen betine birden bekim aytmazlar, amma bazı bir davranğanları değişe bile. Amma mında ne bar? Çoq büyük ürmet Ukraina milletine bar. Onıñ içün olar birinci sıra qoyalar bu ürmetni. Olar aslı da şapkesini çıqaralar Ukraina milletiniñ ögünde. Ayrı siyasetçilerniñ degil, Ukraina milleti. Neçün degende, Ukrainanıñ insanları silâhnen bugün turalar anda cenkte. İşte, buna çoq büyük ürmet bar. Onıñ içün bugün böyle vaziyet, amma Ukrainanı endi bir kimse, ukrainalarnı bir kimse endi bıraqmaz bir-birge Rossiyanı. Quru ve anda, ebet, özü interesleri de bar, özleriniñ de bazı bir qorquları bar Rossiyadan. Amma birinci böyle milletin er kes ürmet ete. Berecekler, berirler. Amma bizim da işlerimiz, davranğanımız. Doğru dep ayt, doğru olamağa borçlu demeycem. Nasıl aytayım sana? Ya nasıl yañlışlarımız bar? Namıslı olma, namıslı olmağa borçlu. Ya mına kördik da eki sene Reznikniñ ministrlığın, Liyevni kördik da. Ya neçün eki senede bir metro bu fortifikatsionnıy neler qurulmadı? Ne añlamazdılar? Er şeyni bilerdiler. Neçün yapmazdılar? Neçün öyle tekliflernen prezidentniñ ögüne çıqmazdılar? Neçün bugün Arestoviç eki sene adamlarnı deli yapıp, endi bu bugün villada Amerikada yaşay da, endi ruslarnıñ kötüni yalay, er zaman yalardı. Ya gorjus, çto ya russkiy dep. A? Ya Budanov onı çıqardı, endi onıñ namısı barmı? Barsın ket, yollasın da bu ayvanın mında ketirsinler da. Digerleri de öyle. Ya bunı körmeyim dünya, bunı Ukraina milleti körmeyim. İşte namıslı degenim, cenkte er şey ola bilir, büyük cenkte. Amma bazı bir şeyler, bazı bir yönelişler, yolları namıslı olmağa borçlu. Bugün ukraintsler ve bizim partnörlar eñ çoq istegen bizim akimiyetten, prezidentten namıslıq dep qıçıralar. İşte buna epimiz diqqat ayırmağa borçlumız. Cenk pek böyle bir, nasıl aytayım, bu böyle cenk İşte, evelden Ekinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve ortada pek büyük, pek büyük ortada interes demeycem, vaziyet ortada tura. Ya mına cebede vaziyet. Bu sana bir yıfaçıq Abhaziya degil. Ebet. Bu 40 millionlıq devlet. Onı topraqları da Avropada eñ büyük devletli, topraqlı devlet. Böyle bereketli devlet. Elbette, onı, onı dünyada da baqqanda episini köz ögüne alıp, bir programmalar yapalar, bir düşünceleri bar. Onıñ içün em yardımcı olalar, Em yavaş-yavaş deñişeler. Dünki mına Makronnı yañı aytaq, daa dün Putinniñ art etrafında çapqalap oynap yürgen insan, prezident, endi bugün dey, biz azırmız askerlerimizni da bermeye. Ya öyle de olacaq, Gülsum. Yani, Öyle de bunı olacaq. soraycaq edim, çünki mına keçenleri çoq açıqlamalar yapıla, em Ukrainağa bu arbiy piyadelerni yollamaq ihtimalından añlattı Emmanuel Makron, soñra bazıları dey ki, artıq NATO askerleriniñ bir parçası Ukrainada zaten mevcut, zaten barlar, dep aytalar, soñra bazıları dey ki, NATO devletlerinden 205, 2500 askernen, er devletten 2500 askerni toplap, böyle bir Ukrainağa askeriy bir birim yollanılacaq, dep aytalar ve ilâhre. Yani bular şimdilik böyle bir masal kibi kelse de, ileride bu mümkünmi sizce? Ve Yoq, bu masal artıq degil NATO o. ve Rusiye arasında NATO, olacaq cenk olmazmı? NATO o teşkilât. Ebet, Bir arbiy, toplum. siyasiy teşkilât. U toplu, u toplumun ve siyasiy. U topluvın, toplumun usulları bar, qararları bar. Amma anda kirgen devletlerin ayrı öz de aqqları bar. Onıñ içün, misal, bugün Türkiye baqsaq, Türkiye cenk alıp bara Siriyada, NATOnıñ alâqası yoq anda. O, Türkiyeniñ aqqı. Onıñ içün yarın Türkiye, misal, deñizge çıqarsa bütün özü eñ aslı quvetli deñiz gemileri da, gemileri NATOda ekinci arbiy sayıla, deñiz arbisi. Ya kirse Qırımğa, NATOnıñ ne alâqası bar, o Türkiyeniñ aqqı. Frankistan da özü yolla bilir. Onıñ aqqı, onıñ özü devleti bar, konstitutsiyası bar, parlamenti bar. Onıñ içün o masal degil. Amma qaçan söyleyler, NATOnıñ ekspertleri mında bar. Ekspert o ayrı bir mesele. İnstruktorlar, olar NATOdan degil, olar ayrı devletlerniñ instruktorları. O normal şey. Bu Rossiya qıçıra, biz NATOnen cenk alıp baramız. Formalno yoq. Formalno er mında kelgen askerler, instruktorlar, olar bir devletniñ, bazı bir devletlerniñ vekilleri. A NATO böyle qarar alıp da, mına, anda baracaq, askerler baracaq ya da böyle bir silâhı bergende olar qarar ala. Bazı bir tehnik taraftan, siyasiy taraftan qararlar alğanda, bizge yardımcı olğanda olar qarar alalar. Amma ayrı devletlerniñ, bu toplumğa kirgen devletlerniñ öz aq-uquqları bar, özü konstitutsiyaları bar. Birden qaytaram, bu masal degil. Yarın ola, öyle de ola bilir. E, bugün Ceyk Sallivan ayttı, zaten, Amerika Birleşken, Frenkistan Cumhurbaşqanınıñ böyle bir aqqı olğanını seslendirdi Ceyk Sallivan bugün. E. Men işitmedim, amma men onı bilem. Bugün Almaniya azır degil, yarın azır olur. Belkim Ukrainağa degil, amma Baltiya devletlerine yardımcı olma askerlernen, endi zaten anda NATOnıñ askerleri de bar. Ne içün öyle yapsalar, o da bizge plüs. Endi demek bu ayvanıñ osırtqanları anda özü milletine demeycem, özü işte imamsız yaratılğan insanlarnı aytqanda biz Baltiyanı da bir künde basarıq dep, o Ya endi buna Rusiyeniñ reaktsiyası masal kibi nasıl ola olacaq. bile sizce? Rusiye buna nasıl bir tepki berecek? Çoq laf kite bu yader silâh etrafında. Ayıp da olsa, onı da qullanmağa köt kerek. Putinniñ yoqtır kötü. Putin eñ çoq bu dünyada özü yaşayışını düşüne. Özü balalarınıñ yaşayışını düşüne. Onıñ içün o şantajdır. Ekinciden, o öyle qolay şey degil. Putin çıqtı da, çırptı da, anda bir çemodanı bar eken, knopka basqan eken, anda öyle o sistema öyle çalışmay. Başqa laf, işte, dünyadan bazı bir yolları qıdıra, başqa yolları. Ya da mecburiyetme, ya da bir neytralizovat etme, ya da işte bu zagrozalar deyler da. Onıñ içün, onıñ içün biz mında özümizniñ, bizim akimiyetimiz, akim, aki, Akimiyet, ükümet. Bağışlañız, akimiyetimiz, ükümetimiz. Zorluqlarım bar da, yürem, işte, boldıram doğrusını E, bir de oraza bar şimdi, o sebepten añlaşıla. E, işte, işte, namıslı özümizni alıp barsaq, cemaat da beraber olur, millet de toplanır, bu mobilizatsiyanen de problemalar çıqmaz. Bu adaletlik degen meseleni işitseler, köz ögüne alsalar, cemaat da sonanlar, millet de qol tutar. Qaçan sen bu Kiyevde ketesiñ ve bu zapravkalarda bu bizde mında şaqa kete, eger zapravkalarnı bir gece aylanıp çıqsa, bu TCK, bir brigada toplanır. Bu mototsikletler de çapqala yürgenler, bu krutoy arabalarda. A bazı bir köylerge barsañ, erkek endi tapmaysıñ. E, bunı soracaq edim, cebede deyler ki, vaziyet şimdi çoq ağır, bu doğrumı? Nede? Cebede. Cebede, cebede. Mobilizatsiya. Ağır, ağırlığı men, men içün bu adaletliknen bağlı. Añlaysıñ, bu demokratik devleti. Bir şeyni saqlapmasıñ, ve doğrudır, saqlama mümkün degil. Er şeyniñ etrafında cemaat alışqan subetleşmeye, özü fikrini aytmaya. Er kesniñ ağzını qapatmasıñ. Anda bir deputat çıqıp ayttı, totalitarnıy rejim pomojet bıstreye vıigrat. O Stalinniñ kötünden çıqqan bir pokoleniyadır. Öyle söz, öyle fikirnen qullanğan. Cenkleri totalitarizm yutmay. Cenki, cenkleri evelde de, şimdi de yutacaq ve yutqan bu milletin küreşüvi, milletin bu öz-özüni qurtarması, milletin doğru terbiyası. Stalin bu Sovet ükümetin, Sovet ükümetinde yaşağan devlet, milletlerin cenkten çoq alıp epsini gebertti. Özü işte ne qadar zamanında o başlıq edi. Bunıñ içün totalitarnıy rejim cenk yutmay. Ve mındaki millet bu qadar aktiv olğanı ve er şeyge qatılğanı ve er protsesslerniñ etrafında özü fikiri bilgen olğanı ve söylegeni o doğrudır. Ve qaçan mobilizatsiya meselesi çıqa, olar çoq çoq adaletli fikirler söyleyler. Demek, akimiyetin, ükümetin vazifesi, birinci bu işlerge diqqat ayırmaq. Sen Arestoviç kibi ayvanlarnıñ işte başqa devletlerge yol açıp, kerek insanlarına yol açıp, soñ başqa işte ukraintslerge yoq, sen bir yana çıqmacañ ve tutıp yürip anda ne, ekinci sort insanlarmı olar? Bu ukrainitsler. Olar adaletlik isteyler. Olar seni beklemediler. On dörtünci sene meydandan silâh alıp, tapoçkalarnen, krossovkalarnen cenkke kettiler. 22-nci senede qaçan çoqusı akimiyette qorqıp qaçıp ketip, olar qaçmadılar. Olar yüz biñlernen ayaqqa turıp, bütün Ukrainada yana da silâhları alıp, yana da cenkke kettiler. Seni prikazıñ beklemediler. Sen qaçıñ anda uyanırsıñ da miveni aşap, toyıp bir şey söylersiñ dep beklemediler. Böyle milletke ürmet kerek. Sen padişasıñ, sen akimiyetsiñ, ürmetiñ kerek. Demek, böyle millet sana bir şey sora, adaletli şey teklif etkende sen onı diñlemeye borçlısıñ. E, bu bar. Ya mına... Bu, Bunı biz çezsek, qolay cenk degil. Men birinci künden söylerdim ve söyleyim. Kerekmi er zaman böyle sualnen yürmek, qaçan bu cenk bitecek? Bu cenkniñ bitmesi etapları bar, usulları bar, başqa bir formaları bar. Mına Qırımnıñ distantsionnıy deokkupatsiya degenimde endi tap nisan ayında 22-nci senesinde degende, menim içün bu Qırımnıñ deokkupatsiyası endi başlandı, qaçan Kiyevniñ tibinden bu ayvanlarnı yahşı etip urıp quvaladıq. İşte men şunı deyim, bu köpürin, bu ayvannıñ qurğan köpürin, Krımskiy most degil, biz onı qurmadıq. Bu ayvanıñ köpürini biz yoq etsek, ebet, Qırımğadan kirip maçamız, amma Qırımıñ alı öyle bir olacaq, ruslar içün Qırım kerek, o derecede o simvol olaraq bitecek. E. Bu da, Demek mında, bizge onıñ boşatması da qolay olacaq. Mında Qırımnen alâqalı YouTube çatında bir sual keldi, onı ukrain tilinde seslendirecem, çünki ukrain tilinde yazdılar ve sizden ukrain tilinde cevapnı bekley seyirci, çünki malüm qırımtatar tilini bilmey. Yaza ki, Маєте можливість відповісти або українською, або англійською. Ахтем Бей, як вважаєте, що буде краще, якщо звільнення Ада, ну, mında Qırım aqta ayta, відбудеться військовими України чи Туреччини, dep sual bergen. Будь ласка, Ахтем ağa. Те, що Крим буде звільнений, сьогодні розуміє вся Україна і влада теж. Те, що президент Зеленський кожного вечора виходить і каже, і обов'язково каже щось про Крим і про стратегічну і тактичні напрямки в цій війні, це Крим, це каже про те, що багато чого змінилося в розумінні і в понятті. Тому що ще вчора, условно кажучи, дехто з його кола намагалися казати про якісь гуманітарні аспекти, воду дати там і інше, інше. Тому те, що Крим став такою точкою неповернення для режиму Путіна, і це спільне наші, скажімо, плани, проєкти з нашими партнерами, це теж вже всі зрозуміють. І тому він буде мати різні напрямки визволення, але сьогодні основний те, що йде дистанційна деокупація Криму, тому що ми показали, що у нас є зброя, яка достане до любої точки в Криму. І в тому числі такі символічні, стратегічні для цієї бедлоти росіян і для цього собирателя, шизофренутого собирателя земель, як Чорноморський флот, як штаб Чорноморського флота, яких вже нема, да, практично. І те, що ми там в Керчі і підводну лодку долбанули, і те, що там ми не даємо їм спокійно виходити в відкрите море, щоб нас атакувати. Оце все дуже впливає на ситуацію. Фізична військова, це теж військові операції, фізичне військове входження в Крим військових, це має теж ряд умов і напрямок, да, такий, він теж розглядається. А що стосується ролі Туреччини, Туреччині зайти в Крим, будучи даже нашим партнером і потужного члена НАТО, це, на жаль, неможливо, тому що, по-перше, ми б ще самі б хотіли того, я маю на увазі, я думаю, що і Україна би була задоволена, щоб Туреччина разом з нами тиснула на, ну, я маю на увазі, військово тиснула на Крим. Але вона є член НАТО, і там є свої умови. І по-іншому у Туреччини, щоб добратись до Криму, даже морським шляхом, треба три-чотири держави, незалежні держави перетинати. Тому тут не може бути якихось ілюзій або спекуляцій, і Туреччина не буде нічого робити без дозволу України. Тому тут питання в тому, що є міжнародні определенні інструменти, які, щоб застосувати, треба проходити дуже такий важкий, непростий шлях. Але Туреччина теж може, як Франція, зробити заяву і сказати, що вона готова і має право. Кожна держава, яка входить до НАТО, має право приймати сама рішення стосовно якихось там військової допомоги, і в тому числі фізично. Наприклад, в Сирії Туреччина воює, тому що це є її кордони, і це є її питання небезпеки, і при цьому НАТО не воює. Dâkuyu, Ayder ağa, çoq sağ oluñız. Ve mında da sizge teşekkürlerini bildirdiler. Ayrıca, mına on daqqamız qala, men siznen daa laf etmege istegenim bir önemli mesele bar. Yoq, bizim beş daqqamız, Gülsüm. Bağışla, beş daqqam bar. Tamam, okey, beş daqqa olsun. Malüm olğanı üzre, demek, cebe aqqında laf etken edik te, Ukraina askerleri ve ilâhre, amma bugün körüne ki, bu sadece Ukraina-Rusiye arasında olğan böyle bir cenk degil, çünki Ukraina saflarında çeşit türlü milletler cenkleşe. Ve siz bu milletlerniñ temsilcileri ile Milliy Meclis azaları, millet vekilleri olaraq zaten körüşesiñiz. Misal olaraq, çeçenlerniñ liderleri ile Ahmed bey Zakayevnen ve ilâhre. Soñra farqlı diger milletler de bugün Ukraina tarafında kendiniñ cumhuriyetleriniñ mustaqil olacağına işanıp küreşe. Bunıñ kelecegi barmı siziñce? Aqaten demi Ukraina bu bütün serbestlikten marum qalğan milletler içün bir ümüt? Öyle. Men sadan çoq aytayım. Men eminim ki, bu Orta Aziyanıñ devletleri de bu cenkten çoq kelecekleri bağlı. Kavkazın da. Bu Qara deñizniñ etrafındaki olğan devletlerniñ de, Moldova olsun, Rumıniya olsun, digerleri olsun, bu böyle cenk şimdi kete. Ve Ukrainanıñ regionalnıy lider olmasına mına Türkiye baqıp, Erdoğanğa baqıp, öyle bir imkânları bar. Olurmı, yoqmı, bu endi siyasiy mesele. Asker, askerlik tarafından ak, bu bizim vetanperver ve cesürlik tarafından problema yoq. Bizim yolbaşçılarımız, bu devletniñ prezidenti ve digeri, etrafı azırmı bu işige, yoqmı ve nasıl davranacaq, bu başqa mesele. Çeçen, Kavkaz dedim, Men çoq qatnayım, bilesiñ, bu sıñırda ve anda çoqlarını körem. Ve bilesiñ, neden, neçün men böyle bir qoparıp söyleyim, qaçan söyleyim, Ukraina milleti özü adaletliğin, özü azatlığın körsetip da ve diger milletlerniñ da bu printsiplerini añlaylar. Olar çoq quvanalar, arasında tatar olsa, çeçen olsa, özbek olsa, azerbaycan olsa. Olar olarnı ağa-kada dep saya, ağalıq, ağalıq kibi özüne, yüreklerine kele. Olarnıñ bir ağası bar edi, qaç yüz sene yoq etmege tırışqan, bu ruslar, Rossiya. Onıñ içün olar endi olardan vazgeçtiler ve kim ağa-kada, ağa-kada demeycem, öyle söylemeyler, ağa, yanlarında ağalıq yapqan, beraberlikte añlağan, beraberlikte canı bergen, beraberlikte Ukrainanıñ kelecek içün küreş yapqan, işte epimiz bizmiz. Men oları körgende, olar çoq quvanalar. A Qırımıñ aslı da ayrı yeri bar olarnıñ yüreginde, olarnıñ başında. Qırım endi printsip oldı er Ukraina içün, er asker içün, er askerin bu komandirleri, brigadalarnıñ başlıqları olsun, generallar içün ayrı bir yeri bar. İnşallah, onıñ içün men eminim ki, men evelden de ayttırdım, Qırımın boşatacaq Ukraina. Er kes yardımcı ola bilir, amma vaziyet, vazifesi Ukraina. Ve soñ sualim, eki, bir buçuq daqqa qala, Ahtem ağa, şimdi Yuqarı Şurada bu Rusiyeniñ mustaqilligini tanığan halqlar aqqında çeşit türlü qararlar alıp barıla, malüm olğanı üzre. Şimdi bu çalışmalar ale daa barmı? Kimni nevbetteki tanımağa planlaştıra Ukraina parlamenti? Sen añlamadım. Rusiye çerçivesinde mına, e, Rusiye çerçivesinde keçenleri inguş halqınıñ. Añladım, içinde de, içinde de, federatsiyanıñ içinde. E, Rusiye içinde, e. Bizim er kesnen bağımız bar, tırışamız bu meseleni ortağa kötermeye ve andaki halqlarğa, başqır, başqır, başqırler olsun, tatarlar olsun, yakutler olsun ya da Kavkaz milletleri olsun, Ukrainadan ses, Ukrainanıñ sesini işitsinler dep. Bunı devam etecemiz, baqarıq. Çoq sağ oluñız. Teşekkürler, Ahtem ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınımızda körüşkence. Sağ oluñız. Milliy Meclis reis muavini ve Ukraina millet vekili Ahtem ağa Çiygoz bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve biz elimizden kelgence yayınımızlı em qırımtatar tilinde, em ukrain tillerinde, em de bazılarda rus tilinde yapmağa tırışamız ve o sebepten siziñ destegiñiz bizler içün çoq müimdir. Şimdi bizde canlı yayında yüzlerce insan seyir etkenini köremim. Çoq sağ oluñız bizni seyir etkeniñiz içün, bizle canlı yayında ve sual sorğanıñız içün. Misal olaraq, mına körgeniñiz kibi, bu çatta sualler seslendirmege imkânıñız bar. Yani siz suallerni yazsañız, men olarnı canlı yayında musafirimizge seslendire bilecem ve böylece siz de özüñizniñ sualleriñizge menim aracılığım ile qoymağa imkânıñız bar, sayğılı arqadaşlar. Bu imkândan istifade etmenizni, bu fırsatnen faydalanmañıznı tavsiye etem. Biz ise aqiqaten de yayınımıznıñ yekünlenmesine işte üç-dört daqqa qalar ekende soñki mesele etrafında da bir qaç fikirlerni seslendirmege ister edim, çünki malüm olğanı üzre Sovetler Birligi dağılğanından soñra, aslında dağılğanı vaqıt Avropa devletleriniñ ve bu ğarbiy devletleriniñ nükleer silâhnıñ kimin elinde olacağına dair çeşit türlü qorquları olğanı sebebinden tamamı ile sovetlerniñ dağılğanını pek te istemey ediler ve doqsanıncı yılları atta mında Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti kelip, işte, suitsidalnıy natsionalizm degen şeyden ukrainlilerni saqıntıra edi ve Ukraina parlamentosında bunıñle alâqalı çeşit türlü açıqlamalar yapqan edi. Yani Sovetler Birligi dağılması arifesinde aynen bugün de bugün olğanı kibi ğarbiy ülkeler, Avropa Birligi ve ilâhre bazı böyle bir saqıntılarnı ve atta bazı yerlerde qorqularnı bile is ete ediler. Aynen bunı biz bugün kene köremiz. Kene tarih tekrarlana ve kene Avropa ülkeleri olsun, ğarbiy ittifaqdaşlarımız olsun ve ilâhre Rusiyeniñ tamamı ile dağılmasından qorqalar. Amma tamamı ile dağılması dep aytqanımız vaqıt, bu Rusiye çerçivesinde esir qalğan halqlarnıñ mustaqilligi manasına kele ve bu halqlarnıñ kendi aqibetini belirlemege aqqı olğanı añlamına kele. Misal olaraq, 91 senelerinde Sovetler Birligi dağılğanda ve RSFSR meydanğa kelgeninde, anda özüniñ cumhuriyetini ilân etmege istegen ve mustaqilligi içün aqiqaten de çoq büyük çaba sarf etken bazı cumhuriyetler, ne yazıq ki, tamamı ile Rusiyeden o vaqıt çıqıp olamadı. Qalğan on beş cumhuriyetten ğayrı, misal olaraq, bu Başkortostan olsun, Tatarstan olsun ve farqlı diger taraflarğa, olarğa işte rasşirennıye polnomoçiya, daa keñleştirilgen böyle aqlar berilmesi ile bağlı vadelerde bulunıp, asıl da soñradan bu bütün aqlarnı elinden aldılar ve Rusiyeniñ bu tabiiy dağılması ve mustaqillige aqları olğanlarnıñ aqiqiy mustaqilligini elde etmesi imkânları, ne yazıq ki, olmadı. Amma bugün de bugün köremiz ki, bu Rusiye-Ukraina cenki başlağanından soñra Ukraina askerleriniñ yanında cenkleşken çeşit türlü millet temsilcileri bunda özleriniñ halqlarınıñ mustaqilligi içün bir ümüt köreler. Misal olaraq, Çeçenistan milliy areket temsilcileri Ukrainada cenkleşip, özüniñ toprağınıñ niayet Rusiyeniñ basqısı altından ve işğali altından qurtarılacağına ümüt beslemekteler ve bu sebepten mında cenkleşeler. Aynen diger milletler de olğanı kibi veya Rusiyeden intiqam almağa istegen milletler olğanı kibi, sayğılı arqadaşlar. Ve o sebepten bu artıq sadece ruslar ve ukrainler arasında olğan bir cenk degil, Baydenniñ kerçekten de aytqanı kibi avtoritar ve demokrat dünya arasında yüz bergen ve devam etken bir cenktir ve atta internatsional, intermilliy böyle bir cenktir, mustaqillik, serbestlik ve istiqlâl, yani bağımsızlıq içün alıp barılğan bir cenk olğanını köremiz. İşbu vaziyette aqnıñ ve adaletniñ, namusnıñ qazanacağına ümütler beslemektemiz. Men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem, sayğılı arqadaşlar. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, nevbetteki yayınımızda, yani yarın körüşkence.